Bono nimbo tomogani oito kuchiko sangamo na tumulekera mange tokwana mange kero tokulikira baga mangana lengete na siasa ase margoba ya bono ase biro birebe keturigererie na kumulekera aso mibondo chikoira libageri ga turasanga mange turakwana mange tikakigima omwishimiwa kwariganime ya Ndizi TV ndake se faida yomurigiro Ndizi TV na bogote bana cyokorwa ndake nsemuke yokuru na libono tokonyara gusanga asobwa kale karibu sana mwishimiwa bia mono sana morali mwishimiwa Vincent Abuga onde MC wa Bogusero ward yego toga kitutu chache south ase kitutu chache south Bogusero nere ward yeren ase chiward chiro roisano chiward sana ward yone yeren nepine gwata antabange andake ase faida yo Ndizi TV ane ntunde yontanga ni kwa bodio burai gose kwa rabiro muraya sansemeyo boro naso ediritangani na voliti 2017 nga weru nominations kaira ngati mugange banga na ende bona una najitega ngachorwa ba mu MC okamanya se kwa werete ngayo kando ka onchore kabisa okamokera nabia chinguru cyane nare hotel sindoro goseningire kikura ngagundwa ngakumba bantu babo gusero mbangangite so that is why na ichanga boli na ende wakawochora andake umurengo nuriyo Kenya kwanza ugora nsemo ya Azimio inchonda nsemo ya Azimio ipati ya ODM igo inere chama yao tutaraligiria mange mushimiwa munchumulikire bono igo tore no mushimiwa bwero mu MC kurwase wadi ya Bogusero kurase bonge ya kitucha je South Vincent Abuga na yeto gusanga monera se marogoba ya bono andake numbwatani bo ODM orocho bono ase wiki ya sita kemerongevere Azimio mbabe getokurubika no gutindia yabuno muntu ODM kwa begeta bantamu barubika no ase litwe ya Jumatatu ontage tego teba moralianga timbetie bogobeka bantamu esenjuiria rais 1 tokunyara gusangiria bantu bali njara babeka mu bachaye kwanda manase para lakini personally nabontage tego ad meeting okwandamana abonda gitego support because inere njere moyo gatora mekie serikali ya rorobono enyare gutabuka irindira ni amagoriye bintonse tokonyo mwana inchi ori kawaida utari kwenyara ikurtan tifira sensemo yago tebana ki okorobekana no kujana ndi no guitabete ekere bararo bekane no morembe na bonta gitego tebanga am for it egente kenene mbawa ise gusalia bintu byabanyene banda manaso murembe ende witi mini senjere nero amanganara ya nyare ukwanu asenjere ndonge waikara samu na baraya banene waigwanane because right away as much as one manda manare you realize umuntu kumia no muntu uriyo mukense yore na bonta gete gusabanga otwate birenga bono kwanda manankoro tiakobo kumurembe gendo gende ngusabe serikali unabona abaskari baito terebi yako minyokani n'abananchi andaka turagende semo gusabe serikali okorobekana wako kantu kule Jumatatu buna akurwa sensemo ya Azimio asensemo yawo no kumurembe kwarenge gosenko gwatebura buruchini tingo koroga kumurembe because ekero korigeria nkwaro y'abananchi bago minyokani n'abaskari yewani bago minyokani n'abaskari nebe gasien kongu wa identifying between umunanchi ne serikali ama mochonga yaring yona wonde yote anga tarenge ya morembe eburuka no njare ngoro ndagete gusabanga ebitemini singokorobeka nankoro kujagera Jumatatu nako gendra tiga kobo ko morembe na ende ndagete korikwa singa serikali ende before ega liba ke ko nyanga mpaka korobeka na kororo tiga ngo baruko ne ko monanchi babe pokoira ni bintonze erindo bogima oma tena serikali nkoro morai wensa gote ya buna okorobeka no kokore ko gendre to korekana tele na sengenchi faida yo mwananchi igagote bana sengenchi yokugani kumura igeto yomo oganeti okugani kwa yebene anda ko muri wensa gateba na tari kuchwanja muntu omugonchora na serikali bunuko ni kwa yikore tingo nyara go itaba that because umurari unorega ni manyete ngano nyana turi ko nyara bintu byonse right away kerali tukeza matangazo otoigwete ngebintu birarigori personally no nyeni intu bari nyasai gitego konyake watwara no nyena kagari yaikira so gusunyugobeka no ena mafuta because you realize petrol right now eko ni werite mo 180 ine petrol itarindagira
so toise goikanga namang'ana endagera togokwanera oumaene mbori ng'a unabono chindagera nchiageso lakini moiso nde embura yatwete mbona abanto bagokomera boni igo omokebe omotorero oikire 170 so that means in one month or two from now omokebe nsiringi 200 na so mong'ina naro ori gose omosae naro ori otagetaende ekonda anyore siringi 200 one bori 200 ng'ento kiagora because one bese injisa ini no ene bitumu mokebe so ng'aitorochi bone ine ririswari tugende kwebori unantu oborai bono igatorigie njira turanyara gobeka ebinto ebi biorobera omwananchi orio kawaida erinde nera isanike ng'anke andake buna ensemo ya Azimio oroche na ribaga murati gobanya nyimbo basa gosoa gati mokorokorwekana kwa murembe motaigo sari kende gionse ngesariwa nabontegete goitaba ng'omurembe oikobora gekogera akorengana no murai bwense gata yabuna andake kurensemo ya Azimio so murai wekema kyo de murera moro dinga se miaka yonse yakorokorobekana ngo gwakorekane ko murembe bintu yanto bitari gosariwa na ikwaro chegaria omokonyo murai bwense gatiga chwate betena igoro yani tukule juma tatu ryoka ense igo ya sireti gibillion chechibesa asokorokana gwakorekante mimo chonero omurari ng'akiora expect omurembobe onyaba askari abanyene bare tayari ne chitiagas because omwananchi kawaida orencha one soko mornga netiaga soko muruta automatically wekanera ali genjera yo gwedivend no gwedivend kero kene neri genako imuki so njege ntuntegete kori kwesingeringa ngonyo kurobega na kor abaskari tigo babe mustari wa mbere ko make sure nga barende ro mwananchi erinde no mwananchi gento ndasabe naye ukwerure nga nkorobega na goshi tiakogenda for the purpose yo koimukia gento ky'omuntu andamana asomorembe erinde toikere amagani ali totagete uno mwananchi okawaida asokorobekana okotorati kolikira mang'ana ye ward yao sasa magendero gwakorekane toramurekere ng'ane yuge kogera aye no muntu wa Azimio aye no muntu ODM chinse monchiro korobekana gwakorekanete chinse monchiro korobekana gotakorekanete ngiakore chinse mugeta abantu abeso getine chimbuna bona so muchibo songo twaro chino korobekana no kesana abantu geta bakebeso gitu kwa ng'ane na ende gusiga ntobati ODM ojakero mo governor ni gare korwase ekiamakalikia ODM inki yako gara chinse mugete chiagwa tukorobekana simo gestabwate baka chinse mochiria abare bachari ba ODM ntuntegete gotebe one oikomanya na omurai wa Azimio oyo korkoraira Odinga nabwate stronghold yae you can realize when we talk of Kisumu there is no way uranya control Kisumu ngamba andamana because in a stronghold ya Raila go to Migori genda Western oise goja Kisii you realize of course nabake nando ko tarobekana kwabo nkoringe sababu neringo you realize ngo mo president ngo icharusi bueno ntuna mugusi because you realize abagusi nabangaini tore oigatware ko irangora e president ije getore terebinto at the end of the day of course nkorobekana kore nabutura abento ikira ni una maganita yare buya because yo yolegora rinere no manyetenga na aligeti uburayo bone chinguru so there is no way or expecting abo tiga senjirere nyoro yona bonta gete gotebanga ukwandamana as a stronghold ya baba there is no way turanyara gonyitanga amandamano taboro yeah asokorobekana gokwaro cheguna bono tokwane gare university ya Maseno omoroki wayo mokuru asorongo rwa Gusii na arase tunagokwa andake ningo bono tokomochia no yoko oro city Azimio eyate batanto basoka bachikorobekana gose ne serikali yemugete gitambukireke gose no moroki uruche tukorobekana as much as ndabwati information biyara kine information imbwate ne linga omwana itarenge no ena mandamano nyombare ngera kino nta process yaro chetia gasi ya rutiru nera kagenda gutaka koimuki because maybe ada getego manyanga ki nkieke ke korosigo out of it yagas on the process bono esenge no muskali uri atwale te intention yembe agafirnga maybe omwana uri ada getego murutereti yagasi so he responded there so como agarisas so again tonta getego teba one uno murai bwense gente getangani oika control chisese
chitige koroma abantu baitu because umwana nayo no murai wewe bolinga kinkiege kiagera abantu abakwandamana so nayo re number obwente ko correcto murembe first because nayo murai wense right now igorende egendo ntagete goteba omurembe the most important thing asobugima bw'umwana inchi right now hanake araida agotebuna nachigotene n'ichinga kiri kiasiri y'abancho babo inuguchwe unazimio mugochigotene n'ichinkechi akerokeria abantu basiri mu bwabo egento ntagete goteba umuntu karasirorasi na tojitu tenenere one you realize nga ni support kerogendera rwegwa sengenche amatanga lakini umuntu uri okoreki osirire yorende na inje na bontagete goteba nga gotugwesoki we need to be very careful nto baise koregana n'abantu tugojibisha na one on one n'abaskari that is why we think in system nga umuskari ta baise ko babwanga uteka advantage ngo ko banebunduki abwate asoko koraso mona inje and you realize nga n'abantu bali abange bakwandamana n'abantu abayiga bake batabwati emirimo so they might be thinking out of ukwandamana kero kende ubugima mbunyare kuoroba ntagete ko mumoncho murai wensa singenjo ekirarenge during campaigns na rolingo tebanga atagete ko make sure ngaba muraba kebeji pikipi bakinire kifedha mama mboga okinire lakini right now toroje bintu biko genda opposite so igorende naende ekine kigenteke mugeko ganone na maandamana yigagendret bono tigari genjira ngaki ebintu biri na process setu no murai wense nabikiranire erinde that is the only way anyare gosiri na maandamana yigagendret uno oyo mubwazimio nande oro murai kurwa sekia makerikia ODM orochiri tukure Jumatatu noje bwesa okikorobekana nabontagete gotebanga one netegemea ubisi ndatugende because personally I'm a busy man nande tintegete ko encourage abantu mono ngatwandamane as such because tutati ba encourage mono tintegete ko ba encourage mono I encourage them instead tiango torigenjera ngankie ko umuntu uranyara okora erinde bwenyore risiki yeritwa nekira yonsi arabe nekire ntagete gotebe na bono ntuba barai uigaturigenjera ngakitogo konya abanta bagoso umuntu uyu musini ko utabwati kende complete tiango tebe umurario so ebinyoro maigora manganale ebinyoro rero igotebe ungandamana guchiali kero kende nga the end of the day ngo eguri 500 togukana wikwandamana igo asensemo yao turi kuchikobeka banta bakorobekana no tindi tayari mo especially tigankwanira aba Bogusero bone abongo batebinga no nyenjarakere tigaturare maybe ritugerimo yasaye nabo atenjira yaye all right yeah Mwanchumulikiro bono Ndizi TV twende kusanga bono no MC kurose wodi ya Bogusero Vincent Abuga ojubo igobono ochorere gwetera sekia makirikia ODM no abwatane bali bensemo yazimio 1 Kenya au bono mwanchumulikiro libono ba korobekana bwango iga sensemene kutokonya kuligereria sobwagale turachikwira na asense meyega ya egwodi ya Bogusero turigereri ya manganale ngetama gendro umurai bwenso wira msamwe Ruto ngoso ale mambia aigase county ya Kisii timaiti buna yo umurai weke amagya ODM no begati ya bali bagocha gwesa kumaligo ni umurai wense right now inero murai wense na nde bono wigatwitabe okorega cia monere so far une assembly osuna baraibe assembly already tumeru chini invitation kane so wigatomwe karibu and we expecting akago ija Gusii na mangana mayago toretra igo ogo ija kwae we want to hope ngebintu mbire bitatu togoja go fight ga uno musi igo ntore tayari na tutamukaribisha asingincho yechinsa bonti gatumurikira ngo aigoro ye ward yari ya Bogusero timaite na ekergwasa ta soburai otaracha ko burai bwa otigeru neri bagano yo kabirumwe msebwe nsemeyo ingikeriyo roche amagishyare ngora mwe gati ya 10 asomura y'umutangani yorengo taraso asiri bageri manye to murai kugwaso ire se serikali ayo no murai nabo kumera na challenges lakini usually ongo prefer nga kugwaswa alisi kwanyora no guchakira umura yorengo rotingo tebanga na mage sinta gete kumubekera lakini ase 10 inkioramwe
ese ko bankwa award kwalenge record ya iyo bokorie egasi yakorete ile ngora mwaseko tintageti kumubegera. I will say maybe ni moya half out of 10 because tintageti kumubegere kiwango because it will depend nere capacity ya bwate kuringana na leadership ya una bangita kero mondo na bwate njira abangita okoro buraigwa nonya ninje una najetega it will depend in strategies nchiri cheji ngotumia kugavane award ya Bogusero and you realize ngo burainobokong unless you cut yourself down okore n'abantu bari bagochorete uburai otherwise yotebenga na ebigo daite gobokora tukunya you can't yorende ondete gotebenga na akorete esa ikireti nontagete guchakira uchimutu osona gwachakire yeah nke koroche karogote na boko mwa afu ya max ya ria obwente komwa nke korocha ta koreta yo mweno gwachakira gokora one unawono etogendete gokora supplementary budget eitwanyore toro and I wishing mbeke gente very clear right now otogokora supplementary yarenge ya 2022-2023 unaona kirengo kwanira ase ward ya Bogusero ekere na agenda kuligereria ase budget enari ya raisetinga tabete bokobeka project chinyi chipara chiarengo inye epare ya megoro kunga maendeleo dio nchweri epare yere under bedding base epare kunga dio nkoba ya makunga nyapara ibere era under bedding base epare kunga ngege ikenye liamuse era under bedding base epare kunga ebangora nyamuchiro era under bedding base lakini through my effort ekire na eta through chipareji na ria raising anjiro ibere chitakore twasenjererengi so nka request y'abantu bari baetu a contract ba make sure nga bakore chipareji bya erinde manya ko bari recommend bagende gwakana ntubwate ne birasi bindi unabono buyabunya mondo e class ya ECD ntubwate ongincha ntubwate nyamatuta ntubwate bukyabo ebirasi ebimbiraera so I want to make sure nga ese round yende ko sukuma make sure nga ebirasi ebiro bibyara ere byons nyuma tutaraja class kende kingao so negendo kende na menta se budget kero kende kitarengo na bekerete esukuru ya raganga primary echo ya ECD abana bali abake unabono tukwana igamba bwati cho ya bakogenda nande no understand ti abana bali ko bakogenda echo we need to handle them with a lot of care irinde senjo no moketara amanyano ne kirago ende echo nakiakora also nabegede chibe sanke ese skuru ya nyamatuta chiecho esenjo nare kirina jeto na nyote bacho ebare metecho lakini batu veterinary bati na abuno egeti kire sabana bagutiena so ngara is very risky otike echo yebego erinde ekorwe era abana ko bagocheza bacheza sari safe umuchando mbwate right now ro monena ende ogocha kondetere se challenge unless umwana inchi ontegereire inkina motebi ebinde byonzi na kwane you realizing the most of them ebi ko Bogusero south ese ward ya ne mbwate Bogusero north and south na mbwate chi location ibiro ona banda ba north unless ba understand the supplementary budget una yaring they might thinking on the right south ngatika north lakini I want to promise nga as a main budget a year 2023-2024 I'll make sure nga balance even to bitoke north na south and we divide them equally abande mbaba ise kuira nanga kero kende buraigoyo ako bokora nga senge njaguru south igonta gete ko basabanga meremende onsingo kora between na on mutinyu nane ni ri na umerete yarenge se supplementary nero ngotumia igemeremo yane ya 2023-2024 ego chago mutinyu nane gochimosyo gwakona mangana ichibara gote buna ebintu ebinge birase bintu birebire under bending bills eyo soro botirwa bwato kwa asegeti Gusii stadium igona te buna gati umurayo lengo previously no gote buna ebintu birata enegatina byekiranire ekakaruo bisibitara kolekana ebikolenda sensemende onyendrie serikali ya county ya Kisii watako chibesa echingati chibesa chiare gosoka chitakolete gasi
Alright, umonchu muligiri mwana buna togosanga igo nabakonda gutuma iburia na nkwane ndionsi gwetera se namba ya SMS rabasikiranye umonchu muligiri kubwati bundi ndionsi ochia se omushimiwa Vincent Abuga oitogosanga na semargo yabone kurose wodeli ya Bogusero timati buna mwenyo Bogusero inge korocho mu MCO okorwa service Vincent Abuga andake atarakora andakoro chatiririe na andakoro chena ikinabwenta ko kora gwikira boniga atarakora senga kyo chi campaign chiao ebintu bire gwatebete ogoikirania sobwanga buno gosobisiga kenengero wakorire so far o mane mbolinga ntura receive besa chinde Jones kurwa county ontagete ko very honest I think a mapping nonyaga abantu itongo terenaru kwana otebanga so far ntura kora magendera ndons lakini mbire birie bikengende togora through my effort unabono ekirina agendete skuru ekurunga nyamondo na nyorete gesimankiare metworo gikabekerwe pambu eriyo gwaka macha ichegoro lakini yasare getol musi immediately so ya mbetere tinga spend jibesiane kuru mubuko ku make sure nge kwende ya rosiu igabantu banyamondo mbagwata macha ikere toko genda riri basaini na gende nganyora abantu bako chota maji nege kombe getachokero I went ahead to spend some few coins to make sure abantu batachira maji kuruoro toko genda unabono eskuru ya raganga o mane eskuru eri na nyerere sana ikonya ya ikero almost Gusii because last year ya bwata wanafunzi eskuru 52 nkagende skuru nka university chibesia nenkoro nka employee nonye unango kwana iganindi getaba abantu babere bago kolega asiraganga secondary school igasi abono korobi na ku make sure nge skuru erabete ngamanya ko eni kare jya bayuri nkabari kwezi bande tara bana ragange secondary umurali ko rwa bana 52 right now nimbwata bana 116 bago soma ragange secondary igo you realizing through my effort abana babeto times 2 na barimu amapingo mwarimu bwege songo na physics na mente kanetoro through my effort na renge matiego the other day secondary nkaria raise mo chandolio raganga secondary no role matiego so I want to make sure nga asemia ke igando ronya sayo kumanjira make sure nga jiskuru chire buone eyire raganga Matieko, Ongincha, St. Patrick's, o Sonya Matuta. Ijineji secondary na kwanda. Tuabeire ebo gochibanga. No energy wese jigatoya ko receive ngeo je pasari. Ontagete ko make sure nga fast. Na ira abana bagosoma chisukuru cyabona. Because you realize umwana uri gosoma school ya Nyamatuta. Wino mwana bo mutaka. Ibombu yato cyagiroi nyasago tuangira jigo tigara tumanya commentera naba bande waire de chiskure chinene ige bintu mbire bike na gore through my small coins tukanyerete chibesa chi account. All right, ise ko balere gachi serikali yase account ya watu kire chibesa e priority ya unambaye mukire uchiwekerania saa menye be ward ya Bogusero ngento keke ege tanga ni o mine gwa Kristo ntubwate chipara ege ntugia kabire ntubwate maji ege ntugia gatato na promise ti abantu beruga eshiro yeruga mbabwati asaba kwigama unabone season ya you understand ni yembura nega niri at least abantu bariko bajire bagoja ko ni ibintu byabo banyora asaba kwigama that is why unabona eshiro yeruga for the last 4-5 years njanya gochugu through my leadership winje nagende toronga barangeria tugakora public participation ngaba request ngaba de moko nganjera tujya gukora icuga igase ikiro yeroga na inje narinda atware bargaining power ase county yo kuri kwese ngagaki nkuruzi tori usuru aseroga lakini ntwanya ko bakora kende igomba itabete bachogero kurubaja agete around 2 weeks amapping ajibesa chia jogo ali tangana kabisa was almost 4,000 which is good money iga expecting chibesa na chirwero ganke okuna kugoza bakwane na inje ntware chinguru choko genda make sure nga narwane resegi twagachira abantu bari chishedi egento kende
education ya Bogusero ire inense because ubutaka burubunge that is why ngusabaga abana unabono chibese this time around nkwaye gutore 3 million chepasari maana ne chinge na to 3 million yoranyora ne chiri buisa tutugujigulikira mwanafunzi so amapping anate betenga nkore chibese nkore yari chibese from 3 million to 5 million in the main budget ukuna kugo sabagwito igorende na wonda yedo sabanga umushando ro Bogusero no munene naende center yedo jagero na tane chipara followed by education we also torigeria magana ya maji tokonya abantu baito gwatabira mushimiwa muchiko chaka korigeria magana ya chipara buno maite bone gabanto encharanere abantu babwateragira bakoria obosi mwatebire buna azimio mwatebire nende bintu byakirego na kiegaranda akamugana tokorobekana nina kyo chikokonya umuntu ryo nkagaria akonyeke kurwa sobotakobo akarige ntegetangana kya ono koro chibara inchira kibariye erekiranie kone kiri umuntu ryo rarinka umuntu ryo kwenyara umuga kurida ryo kwenyara okonyekire kurwa sobotaka ege ntuntagete ko ni courage abantu baito na endo murari ntagete ko botebinga no bo muraito kunyara gokonyekira umuntu nechibese jiuna bono for example chibese unanje ngwaga n'umusara au maene gere cyana kirwe tax kinacho ne loan echigo tigara around 30,000 so 30,000 najiyo kwene pogenda matanga ogenda urwe sadake kanisa okonyegero kende mwana uriyo icha mwa mambyo goteitubwa atigetabu goso moiborio uriyo ijogote ngo mwana oserio yuria raisinga chibese uchawe chiwage chigo bachinge so ntagete ko ni courage abantu babone Bogusero kwaje kila mtu achitore so kaisiko with me se unje una Abuga ninyora no ene bosiri bubere ngo konyo cyake byasara na bibebike neba ne byechinjuko neba ne chinyanyoko neba ne litoke kwagenda kwagora kwaineka kwa liatoba kwirechiro nebe buye kubwago ikarasa kuganya yuria raisi emegondo rero yakere megondo teyo igo naende nakinda ido sabanga no nyembali nyasase netiba bwato mugondo hakimutike ko ni megondo na wonte do tanga okoni megondo unabone wodian igo tinda tebanga bono na ena tebanga abantu bali bagolitombo mbiya mona asaba goligoje lakini naye okoni make sure they akone bakoburu no ena so simekege tumu oinoro muchando mbwata se wodian igo ntabena abaguri go babira banga se wodian nakimene twateba wodian mbura no investors wants people abantu bago kolega sigosongo bonse piase county no bamete no bare bone Bogusero bono naina bonta getego tebanga nimbanje because one bagari rasari arabira lakini inko ni kare jinga na intu ali abanyene tia ko ne bako ko dance tigari atrisi asa oranyara usimeka no ne bituma onyore ndagero gukiniria ba andake muheshimiwa mirobirikyo bwatoko kia sense mo yabasa ekorwa se ward ya oko ene kibuna abasamba liko ibwatana na marigo yogotindia abasamba liko nyumarwa kinya sorengo tigabale obuna boburoire mbwate borobonene unabono ongoji gwigwense mo yobore bina ungana arwa na bere nkoboria basabange nonye na marwa mukunywa mwanya kwibori nganinki konyarose kutambe ongo baburi swali karega kogo etagwa kanyorere chinkara chigukaranga kwa manyanga chinkare jina marwa goja kwa ngwa sigete wa lakini rero nkaranchi lakini amarunaro bono na baburi mumanyete ninki kegegorosia ma ekageranga batebinga chikemiko ngo baitachire una bono ise kuriria bamura bareke gorikiana bagotire babira bagaka bagoto rero bono gukumenya giyo mugago uyu no mwaka lakini is because yo borebi so abasaye tafadhali naye ko gwakore school onye gwakora form 4 genda nonye ne training chief vocational center njiro lero kakaro mwete nkonyarikanire no mwana unakora form 4 andaka tabwati namuna na nchirende yonsi eranyare ko muikia soil training wano buna yo musemero bukira beke ko ne kibuna ngokonyarore ko keya mariyo go yogotindia ase wodia amurari na atangazire naende na tebiri ngonde gwensyo go join vocational center ninde tayari kumwakanira because you realize no energy wese jigatoko kwa chingi ntubwate bantu toji wakanira because abantu tugende wakana nawo bwende kwenda chi training nimbwate vocational center ikorungaraganga right now genda ora bana mbaigeti no endati
lakini unogosogo chepara abantu no baikarase kwenda ugurie abantu abaikarase para neke gorie nimbwate vocational center gorugunga Nyamundu ogenda abana baroro is around 30 abari muno bari school baikarase baraje temba bwate bana bagosoma emirimo yane no mu MC enare ngikonyora abana school bono ntuare emirimo yo kugenda gusongo gusuguma ngegwa bari mu baisaine ngegu materials chisaine chi school ekasi yabe no kwegera bono chikosi ese nje gwetera chikosi nonye ninje unandega enaiterete through chikosi I went bosongo kwegera bo mechanic through mechanic angasuka bono pakangare sibo engineer right na ama MC so again tuntagete ko ni kare jabasae tiga kumanya ngobogima form 4 bokwera after form 4 bogima goika bogenda gende training gende college because onye kwanyore grade geisa ine college ose university come out very clear tubwatira nerinde no ninje njundi kwezi nkoligeria abasani tubwatira ne to make sure nga twago support ri no eno mwako yo kuchakira abwe kero kugenda ali ese university ujago interact na abana bande bono bungaini mburo ujago twara buja kwirigiri una bono Kisii university amapi ngomu muranale nkoranyora gaigeta oni okoni chinju part time wale class ekiratari class yabwate chinju kwa karangete akon umwane kabro yekira etire botambe sinde no enere namanyite because ndiara isetinga na jaribu kujitafutia no enebe esendaga nabo konyora ngongone chinju kuja 50 lakini na mwamia 2 because understanding umwana wa airwit tatageti gotegeme umwiburi ose na understand the background yako I want to encourage ngabasai tafadhali nto baise ko ikarasa ngatoganye wacha tuamuke tujaribu kujipigania orote strategy iri uratumeke osenjere kiri uratumeke rikonekia nguikirora basaba na kubokwanira na koneki na chimbu ichi babwatandake una watebe na mangana ya marigo yo gutindia na ragenderete komenta muno ase wodi ya Bogusero one through administration na esaba gambiwane na bari kweseti barosie timu yabo yo ku make sure nga yazi basiria marua se wodi yani unaona se wodi yani umbwaji sublocation nye lakini yenjandite muno nemo nere bwata maru amange site ekurunga raganga sublocation followed by bigege Matieko pombe ni kama imeturia kidogo Santa amaru naro kiasi asense mo ya Nyamundu na Nyamagoma so igege ntege tanga ni tintege tiwe so yiga siaba gambi lakini tigabateme bansiriria maru andaka ko igure scenario ri na usomo gamera bakwa ndasege tubwate kurukenda geke otiko muntu yo kendra korosia maru ase wodi ono tinko nyara ko divendi asenge njorende mbrogoranga ne kawaida ngano bakoragera kuru na ndogoranga ne biasara bayigurite senjo mugambi yo konyora abwate list amanyete ngonyarebe amarungo ngwaro marungo genda otuma abantu baye bona gutuma bamura baye ge usenkere wiki barete gento ko basangirira kibesa bagoroki lakini untagete gutangaza na mangana ati ndio nyakwanira tambe bitu kungoja goria raisyo mugambi gosengoja go notice yo mugambi ogore bindebi I want to promise I'll make sure ngotajire isko tingo twarangurwe ejimono lakini na injeri mbwato bungaini bwana ndakora iwiti mini singa no mwananchi kawaida ngutumia nitamtumia vizuri so nakige ko ranate banga one ekeretora sirio bolebyo you realize singa bono no eninya sore go siro automatic you realize singa no eno goibi obogo pungus because umuntu yo kogenda chikoiba one ago genda ibanyo jibesa go chikonywera usanyo ejibesa go chikonywera korenya sori korenya sori ne bintu igo as youths onko ba encouraging naye gokoboka mambi boka mambi ko bwate program ngalero ngo boka ujasegete target tware target manyanga kingo kora at least nyore no 200 a day uchakirabu as time goes by aboko nyanga kwa improve from 200 to 500 yobo gimana baboko gende yakana na moroko gote no gwa chikire gote yabuna amangana inaro abagambi kuragera kurwas chinyumba getasinga nchi ya marwa horochene ko berega senya roro gusiria marwa se wodi ya kara mangana yakorekana natemere sana no nyembono ekirina aswerte ga yamberete challenge because ena aswete nga joru lakini basaemba jete ko notice nga chikurejere
ono senge ncho bole biburi ko bakonyorega barabo manyete nga ombwende ko basera kwanyoro ndago ndengo mugambi to egende turuserie lo ono sinyungu monte kabruyo nebe subwente ko murigeria agendere training nebe so ko murigeria endere college gusene lo kya guchikurusa that is why no na abana bari bayigete ko byuka lakini asenge njobe engeje di samaru basinyurwa no ene chi college rero ntukunyara gutara gesunteme because yo bayise kwa kuno enenge bangi namba kunyara kone chinye ni para mpaka saa 2 saa 3 senja basa no baganyete pa I wish abasa abonye ndiri banje no nyitimbu ari jibesa bebe ka moiga ba forma group we will look on away turanyara ko bari ibesa nke ko choko chakwe bang inere njira yo katuranyara konye generation yaboni kira tonto gusanga go munchu muri kono Ndizi TV nabo kunyara gotumari yoboreri yaho gotira se namba SMS ganda ligati ya maburi ya soere gaiga ai ni Edwin kutoka Bogusero akyo mugambi tumeteseka na squad ya pikipiki mabibi zetu wametoroka juu ya umaskini akitusaidie tikanso mujumbe yonsi akitusaidie tupate pikipiki za loan hatuna pesa and I promise atakudisappoint watoto wako nje ya ukosefu wa pesa please tusaidie atutaki kuiba oyonedwi ni kurubogusera abatebana bachandekire ana ase chipigipigi chiabo ko bataito bakonya senchira yo kwenyorra amangana ye chipigipigi please honorable Abuga keep up as you have started oyon James Yogero na bagotebera Damaris from Bogusero. I say thanks to our honorable Vini for the work he's doing. Say hi to him. Sevania zauga kurumo socho nimba sonchete kurundo chene discussion ya una Abuga mbiyere pongezi aseme robeliyo ni mofa ya kutoka Liama Konge Chibare Cheito ni mbaya mheshimiwa uko na plani gani azipitiki tafadhali achikati ujumbe chirichi ya soerega iga sense Facebook ujana kwa somechinde amangana ya wana boda boda tima itiansemo ya oro chogo sega sekunkororo chipikipiki chichiro ninko urubale mbale baisa chipikipiki ina kiora konya wana boda boda anase wodi ya Bogusero wana boda boda you realize nga lero kero mwana ukole skuru hata kiteko gende boda boda so I don't encourage nga kumwana kore skuru ngarenge ligore ya boda boda tigango toteme go change tactic nande tunyore nga bira boda boda ugima na bobo kugenda secondary abana baminto ba boda boda nabaya na wanachipigania sana by the onye bantu mbare okonyora ngwe chandra sana ne timu ya boda boda unaboni ge byasara byagongre ama butanziringe 200 eritem umuntu atagedawagane tatibo umuski yuria raising akobeka mafuta eritem 180 oy mukia bantu batahana ati 30 shillings honestly pisa kitripuisa na mafuta lero is very right okogenda igaet igongonye bantu mbari ngo sympathize nabaro na bantu ba boda boda mirobero kyo bwateri kwana kina ngonyaroro ko ba konya asobonchire erizo nateberego tintageti ko ni kare jinga na ende tucha comment timu yenda ase boda boda abantu bagoija bono tia tucha ko rigenjire ngao nangendo kitora goreke ngao besides go engage ni boda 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 unabona ase chigurupu ejiga na tare na batebiri bono right now ba make sure nga ba very registered ba very organized because jibe santo jitu cha gutwara chisako ekere tu atwere jibesa che chigurupu omo egurupu ego jiko ego nelie registered yo so that is why na batenga every stage to make sure nga register ekere ya register immediately to gutwara jibesa bona rito kugenda tuikarase na barabunse tubora ninga ki for example this is 50,000 inki mutagere to chikora una boda boda because tindiko genda ko batayari ko bajibesa nga because boda boda uikana inje ndai ko manya ki inki bataye to ko rajibesa all right tokuronse meya boda boda senge nche biro bene bigandrete ko mnyoka andake amangana ko karikira activities zebintu bune michezo ayebuna umushimwe kurose wodi ya Bogusero miro benero bwata soko sire byewo talents tigante benga ncho monyene umujesa jinari naga kiro mupira wo kumusana 2099 2000 na kerete sabano mupira kidogo yogo ika make sure nga talents jirichi kwa rais right now
we can make sure nga support in which support talents unabona ekere tuarenge konya ko rose program na gitogo dispute jibeza ase ward ya na ase nsemo ya sports actually navigate 2 million because we want to introduce what we call a ward based funds kire ward yego chiwete nenera omoyo msio ko manage jibeza chi ward yao so again tunta ito tayo na bono sports we got to make sure nga again tege tangan into buate biti because into ko tuara sports yo into buate biti tutuare biti eine arrange motora anyar ko rusia ba muraba ali baro rusana baji chaiga ba practice tuchake korgia abantu bari for example bamanyete kwa ko mupira bya tuba connect ne these big farms chitimu yiga chinene bachake ko gendoro wetera ko gendoro na ba ko ni kare jabande erinde na barabu banyare ko rumari bachake ko genda kwa kase timu chinene igonje no mo MC ninde tayari chi club ni understand ti bono ntubwate club kya Matieko ntubwate club kya Nyamondo ntubwate club kya Mosojo ntubwate Etora igonje kiko chikosire birabu ibi nimbaligari enjire ko nyora besanke because that is why navigate jibesa kando just pause banyore mipira tuli enjire ko nyora game skills erinde babepo ujago train ndo talent singao kando ne chikosori chiwa ko mupira na kiora konya abana ba talent singao kando ne kosori wa ko mupira ntubwate unabona squeeze ntubwate abana unabaiga bangera ko tere squeeze you realize ase mangana music ntubwate abana ba koribi and I'm mapping and I know my chairman Okali and sports yagoro is my neighbor gorogeka so ntubwate program yo wikarasanze to make sure nga at least any person you reckon go to are talent gete kumurigeli torinjere yo kumusupport unabona award yana nimbwate abasani abange sana nimbwate program yo kubaumira by other next month tuikara aserinde bange program yabo una nate abe somoni biryana bikego birobi ngokonya na tore nabantu mo especially yekege oliyegeke nande bali tayari kwirwana not anybody okay ntubwata abantu abagotu ase ward yawo batali kwenyara abantu bale no bolema abantu buna amerobere kyobwate connect na boro nkomenya rubogima bonga gaigai annekero bare ase ward yagakora gati yabo bari babakete chikura abana bandemba wakeriti you realize amangane kabra yonsi atagete jibesa o maina bwa kristo that is why nata ngobutaka nubunga unabona ndubwate group most cases ego chayebwe kurunga disability abantu aba disability babwato muchando naende you realize ngambari kwenyara unabona muiso ndega nabonta gete gotega bana ngambia mono narete program agakonya abantu ba disability wheelchairs amapping aguru ase ward yane na manage ko abantu bane wheelchair igone ndege ndunda tebe unabono weta ni disability ntubwate widows abange nambara ko nyora bagaga basirite kare wanachipigania ntubwate abange na bari abagoto kabisa nonye ne bibesa biri banya bago kubyo bogoto bibwate contribution gatia ono nyendiri ndutagete kore ize biri ase assembly torogo semba begero jibesa kando na barabukira abe une kiti kyabo keko baepo kubakonya at least monthly and what if a assembly lichike ndigo chigoiti gwako gwancherwa nchiranero rakonya abantu bakora se ward yao no konya to konya bonus ontagete kuba very honest you realize ngabanda abo bakonya you need to have enough money nejibesa to ko receive na MCS to be very honest ne chinge that is why to konya gukuranga na into to bwene to ko commentary jibesa chibe enough wakano 86,000 une basic salary geko rusigo musa tax erusigo eroni nini oichata around 30,000 umaine bese jino abo mokongu to konyara konya bandabo unless to bwate sosie ngao yejibesa na litura tebe ngango konya tore etimu ya bandaba gotu na bali batari kunya
Asingi nchi bino chense chense ngo enda chire ntara irana se ingana yale randa ke ni maetobo cholimbo kole kana tiganso mu jumirera yali kiru entambe sana oyakor kuna amuguri Fred Ndiye from Nyamausi village. Nyamausi is one of 84 villages that is found in the Bogusero ward that is left aside in terms of Amagen and Mheshimiwa is aware of this village. Akona mpango gani kwa watu wa Nyamausi ini bodi tangani. Number 2, how many students from poor background you have submitted kwa governor kwa ile program elimu na Simba? Cause tuliona akisaidia watoto kutoka familia maskini. Nilibodi ya Kabere. Number 3, kuna watu ambao wanaishi na ulemavu katika ward ya Bogusero. Wewe uko na mpango gani kaitiri na Kobori? Kwa watu pia uko na mpango gani kwa sekta ya mchezo especially mpira? Yonga ite vya abere yo mhorio ntwa kwanda. Ekinyege kuro kuna Nyamausi. Abate banoke maite na ndege tikire maiga sana. Ene ribori tangana. Nilibori ya Kabere manya Kobori na ki aparo kyombana kwa bato kire gochia somo rubori boy governor Simba elimu na Simba. Again tike tangani Nyamausi. Ne kenyoreke mokere jasa neighbor to cardinal. Au mine na ndege kenyoreke kikonya kwebu. In most cases abantu mbai kumanya gusekere bogeka gusekere Bogusero. Abantu mbai kuma gusekere marani gusekere Bogusero. Ono because engineering understand it na ndege yaberege kwebu. I want to promise nga nitajaribu kwa uwezo wangu. Make sure nga abantu banya Nyamausi na banywire. Na ndimba kore the necessary. All right. 2 oboliringa abanafunzi mbarengana na kwa watugire ukia se elimu na Simba. You realize nga ekre program yaicha already abana konya bajire school. So goto kwa information egatoka nga abana baganiri ase program ya elimu na Simba mbari ba wata max 350 max ujuro. So egatoka marieta alina irete unabono na ireta marieta oro arenga around 10 lakini all of them eba bwata magisi arenge less 350 so mbabe tiebo ko ba capture that system if I don't want to saying so okuno watebana Bogusero bana mbe bata max 350 ko chiwa already konya bajire school awa ba 350 konya rabachi ya konya bajire school wana baba atikalite bataragenda igwa bwate biro 350 yeah all right Leto bono kwanyore eri chiwerio asenchere abeni mate na ujume tigana togo chagaiga tianso mo jumbe ibere sato gaiga asengencho yechinsa eri bonto ira naso bo cholwa kola kana se wodi iri sokori ya lero ai ni Ellen aki osi aina osi na madawa atuna maji raganga leba ni pia kuhudumiwa ni ngori inyagetali ya raganga gete bagato kuhudumiwa ni ngori inabidi tuende kwingine na ni kuchafu penye tunazalia pia kuna nuka. Okay, abana basubatu bako murunga hasa kama sisi wa mama tunaumia sana. Inyagetali ya raganga bagote banigere nchafu asobo chenu gere maiga na nseme liba ko basaba kuburira nigo bagote bana ni ukukuchoka sana. No na notice kwende yo around 3 weeks ago. Enseme ya Mariogo na bonta getego tebanga Marioga ali ako ba surprise gorwa se county. Arona roro only that time Mariogo nara tari ko nyaro gotoka level 4 agotoka se nyagitarian ikina kito gwenete to chake kumanya because unaona you realize nga Marioga go icha chinyagitari jiga chinke na ya make unaona jipenado Marioga ya makama kolende yo kumurunga kolenge na inyagitari iyo amangana obachano nigerane tense obuchafu asaba subati bakwibora batebira na chemo chafu kolenga no musubati liko jumbe I'm in agreement yes tintageti ku oppose that one because yekinage witness na maisan nande na kwane teno monyagitari ore ni charge of raganga health center ngamege make sure nga o prepare nyagitari iyo ira nako be state ya level 4 because ne nyagitari ebwate equipments ebwata abanyagitari bayisaine ntu atwara umuchanda ke wichibesa koirwa se sub counties I think that is why tu atwara umuchandoi but I know immediately jibesa chiko barist amagosa ya makama ke atashuri. All right, waziri mkuu listening from Doha, Qatar. Good night agate banatengerete waziri mkuu Doni yule mmoja watching live ngate watu watensemelia Facebook live moncho muri dori fini morabu na botamba watu good evening akondani Vincent channel watching from Nyamatuta getting it clear. Teresa Kemto from Muranga, John Kebatia watu watching viki sisi
kama wakisia tuwezi andamana kwa Raila alright ngucha noso mujumbe yu century abene sana viki ujumbe yana anyaro dire obocho limbwa kole kanditu kulia lero andake na wo kuma nyumuligiri no bwakwa na ndigoro yake obocho limbwa kole kana na se wodi yao ontagete ko manyingo obocho limbwa kole kana ubwarengwe echiro ya musojo market ontagete ko ne lia bantu babo Bogusero ngambia mono sana mwangorokia maskani mbando sali lieta because ye bwakoro obojori bumurembe lyogindi betyo no ni ndaikemo ntagete ko ne libali mwenzi mwa participate ya se activity yo kwaga chikura litu lya lero tiganya saba seni sana naende tiganya sababu atizi because no nyemba li mwachoro ni manye tenga mwenzi n'abasani bane bali mutachoro n'abasani bane abantu bonse bali babolia na bali mwarenge kwaga chikura ono bochori bwere ono tiatwakikishe nga toliyenjera nga kitokwaga chiro ito toliyenjera na tokubwatira ne chiro ito erinde to make sure nga echiro ito nero yakinire into another stage igo bochori bwa musojo no bochori bwarenge bwengenjo mono unabona sobo chairman amapi ngamba be bochori umuntu kurunga sagari yogego mayo ne chairman ere chairman right now abari presio yore ko nyorororo no mongi na mere ni nyomenda kebati nere no arenga mangi sabantu bari barenge kobori naenda actually nero ba number 2 igona bonta gete ko yana libonsi ngambia mono ne biroko biribinde unabona ntu abwate man rep ntu abwate woman rep ntu abwate youth rep we also have people with disability igabo chori bali mwachoro mwensi unabona ninje mbarange lito ikaraze tuchage korosie program ngakito korosi leadership ye chiro tokonya abanyabiasara bali barorokero montatu arasa kone asenjira yo murembe na ndasenjire andake twara robochori bwichiro bokorekana twara abana siasa gitenko temore kwebwatani gati no bochori obo what do you think ati abana siasa mogote makwebwatania no bochori bwichichiro egento gekogera in most cases abana siasa bange bagoso ime witani interest bakagerete nga one sikwabe ko muntu abo muteneri bwechiro igobono kwa mubeka ko bomusani usigo nemiremo kwa murika because you realize uno munasiasa oikota ko muntu atrese neraswe erindo momente nera feeling agago bwadisiti kwa murwanire tagaswa samwe lakini tuma case ki abeta bauti because nje nabeta neutral ngabatebinga mokorobo chori borubye abantu bari muri achore na butokora na barabwigasi igo narenge for anybody nje nabete gatigati naenda abantu bari bachoro bonse nabungo kora na barabwigasi all right yeah Mushimi wasengi nchibiro chinsa chito chiachire nta turwe ngana yo mwali ko chia somo nyuge Bogusero anasemero beli ya hote long term plan ujuringe to chiwikirania andake unamutuka konya gusuka bia mana sana asoko kora nabonta gete gote bia Bogusero na asabiro boremereria because muro chento cherere une county obore mereri wene wengencho na ende butambe kendo kiabere njeti ni bobisa endo kiabere ka bobe ongote batindi ko ngaineri so in terms of development abonta gete go sabanga mongo muda because moroje county ntuajerero kidogo but mapping abono chi program ja jagire abantu bari contractors tendering inja tangaze tu very soon inkora mole chigasi chiko chaka but most probably egasi yane boronge ego chiko chaka mutinyu kianda uchimuina ke egere tu akore kurende main budget yes gona bonta gete gusabira abantu bamu Bogusero nga tigatubwatira na semi yake yega ndoro tokora yaramaya naende butambe unangoteba kumuraro renga asenare na atredi to baise gukira make sure gwantebiri because na nje mwanya bantu otherwise ondagete gukora bwa sogoteba kanyasabaseni naende mbaga neli butukubya. Asante sana mheshimiwa sokedi bagali ona kusangana Ndizi TV ni maito Bogusero gotegerere na abantu bonsi bategana bayigurengana yao anasigambo yeri tukolia lero Mwachumulikire bonombia mwana soko choro gotengera Ndizi TV SMS ye mangana mayali tukolia lero Jumatano nongo yake rumusumali gabu na tomera nenga kindi sanga mango tokwa na mange anene ase bali mwatu bwati na bali bana kiune mu rubuli bonsi kira nenko bakerambia mwana nyaro rutari ko bwatira nere ane kurwa sensemo yo muntu bimanyiri gakuru kwa Joshua utana bayigona sensemo ye chibi channel yoge ego to bwate petro nira mukire twara butuko bijya kendra gotengera Ndizi TV retira nenche nkuru kwa Vincent Onyancha.